Bonjour Tamin, معكم Madame Maha, je suis à la page 38-39, unité 2, production écrite. نحن بالصفحة 38 و 39 من الوحدة الثانية، التعبير الكتابي. التعبير الكتابي بيجينا تدريب ومن بعده بيجي نكتب الموضوع. عندي بالexercice A, profite des outils suivants et fais des phrases. ما بنقرا ال outils. استفد من الأدوات التالية، هدول هن ليزوتي التالية، افي دي فراز وعمل جمل هون. يعني بنقدر نعمل قد ما بنقدر ممكن نعمل جمل من اللي متوفر عندي هون. عندي دي فيرب أفعال، دي نو أسماء، دي زادجكتيف صفات، لوكيشن عبارات. فيرب الأفعال فومي دخنة، aboyer نبح، jeter رمى، utiliser استخدم، cueillir قطف، crier صاح صرخ، déplacer حرك، يعني نقل من مكان إلى آخر. هدول كلهم عدوا معنا بالدرس من اليونيتي 2 من أولها لهلا. نو الأسماء، les déchets الأوساخ، les poubelles القمامة أكياس الزبالة يعني، le son صوت، les meubles الأثاث موبيليا، la fête حفل احتفال، les espaces verts المساحات الخضراء، le bruit الضجيج ضجة، les fleurs الأزهار، les travaux أعمال. adjectif الصفات bruyant صاخب، déranger منزعج. locution العبارات il est obligatoire de من الواجب، أن il est préférable de من المفضل، أن il est interdit de من الممنوع، أن il est nécessaire de من الضروري، أن. يعني نحن دايما بنبدأ بوحدة من هدول ومنكفي بناخد من هدول وبعدين بنحط الفيرب الانفينيتيف والمصدر ونستخدم كلمات شو ما بدنا، بنقدر نحن حرين بالشيء اللي بنستخدمه. هلا أنا بدي أعمل هون عندي حاطيلي أول وحدة ne pas jeter les déchets par terre، يعني مثلا بقدر بقول il est interdit de jeter des déchets par terre، ممنوع رمي الأوساخ على الأرض. نقدر نحط من عنا. هلا أنا بقدر بقول il est interdit de fumer، ممنوع التدخين dans les couloirs dans l'ascenseur ممكن. وبقدر بقول مثلا il est interdit de jeter les poubelles devant la porte de l'immeuble، ممنوع رمي القمامة أمام باب المبنى. ممكن أقول il est interdit aux enfants، ما بحضر il est interdit aux enfants ممنوع على الأطفال utiliser l'ascenseur إنهم يستخدموا l'ascenseur sans leurs parents بدون ما يكون أهلهم معهم. il est interdit de cueillir les fleurs du jardin، ممنوع قطف أزهار الحديقة. il est obligatoire de ne pas crier le soir، ضروري ما نصرخ، من الواجب إنه ما نصرخ بالليل. il ne faut pas déplacer les meubles، ما لازم ننقل الأساس les meubles، يعني il ne faut pas faire la fête la nuit، crier danser. يعني بقدر بستخدم كل هدول بعمل منهم جمل. بعد ما بعمل هالجمل عندي بيبقى utilise les phrases ci-dessus pour remplir les deux tableaux suivants. بعد ما بنعمل الجمل هنا اللي راح فرجيكم ياهن اللي أنا كتبتهم، بدي أحط الانترديكسيون اللي هن il ne faut pas il est interdit هون، واللي بيكون فيهم واجب هون
مثل il est nécessaire, il est obligatoire de, il est préférable de هدول بالobligation. il est interdit de هدول بالinterdiction. من interdit موجودة interdit يعني il est interdit. خلينا نشوف أنا الجمل اللي عملتهم عندي هون. هاي اللي حاطيلي إياها هن ne pas jeter des déchets par terre, عدم رمي الأوساخ على الأرض. Il est interdit de fumer dans les couloirs et dans le jardin. ممنوع التدخين في الممرات وفي الحديقة. Il est préférable de déplacer les meubles le matin. يفضل يعني تغيير أماكن الأثاث في النهار، يعني ما بكون العالم نايمين. Il est nécessaire de ne pas jeter les poubelles devant la porte de l'appartement. ضروري عدم رمي القمامة أمام باب الشقة أو de l'immeuble البناية. Il est interdit aux enfants d'utiliser l'ascenseur sans leurs parents. ممنوع على الأطفال استخدام الأسانسور بدون أهلهم. Il est obligatoire de baisser le son de la radio et de la télévision. من الواجب خفض صوت المذياع والتلفاز. هدول أنا حطيتهم برجع بعيدهم. Ne pas jeter des déchets par terre. Il est interdit de fumer dans les couloirs et dans le jardin. Il est préférable de déplacer les meubles le matin. Il est nécessaire de ne pas jeter les poubelles devant la porte de l'appartement. Il est interdit aux enfants d'utiliser l'ascenseur sans leurs parents. Il est obligatoire de baisser le son de la radio et de la télévision. هدول كلهم لازم نكتبون هون. طبعا هون المحل أقل، أنا بكتب اللي بريد أحطهم وبضيف عليهم ممكن بمكان تاني. بعد ما خلصتهم أنا لازم أنقلهم لهون. الانترديسيون اللي interdit de أو يعني فيها ne pas هون، والفيها obligation il est nécessaire, il est obligatoire أو il est préférable de هدول بحطهم هون. أنا كمان رديت عملتهم هون تحت، ما حطيتهم كلهم، عملت 3 interdiction و2 obligation. قلت بالinterdiction ممنوع il est interdit aux enfants d'utiliser l'ascenseur sans leurs parents. Il est nécessaire de ne pas jeter les poubelles devant la porte de l'appartement. Il est interdit de fumer dans les couloirs et dans le jardin. L'obligation, il est obligatoire de baisser le son de la radio et de la télévision. Il est obligatoire de respecter les espaces verts. ممنوع على الأطفال استخدام الأسانسور بدون أهلهم. ضروري عدم رمي القمامة أمام باب الشقة. ممنوع التدخين في الممرات وفي الحديقة. يجب من الضروري خفض بيسي خفض مونتي رفع تعلاية، يعني بيسي للصون يعني توطيت الصوت، مونتي للصون تعلاية الصوت. طبعا هون من الواجب توطيت صوت الراديو والتلفزيون. il est obligatoire من الضروري احترام الأماكن الخضراء. وقلنا كيف نحترمهم؟ بأنه ما نقطف الأزهار. إذا بتتذكروا هذا كله مر معنا، يعني بنقدر نستعين فيهم بكتير جمل، كله بينعاد معنا بكل الأماكن. تذكروا هون كانوا، لحظة شوي لحتى نشوفهم les voisins. هدول هون كلهم بيطلعوا من هون. يعني أنا عندي هون il est nécessaire de، هون il ne faut pas، هون il est nécessaire de. ملاحظة il est nécessaire تاخد de، il ne faut pas رأسا بيجي وراها الانفينيتيف، كلهم بياخدوا وراهم مصدر، بس il ne faut pas ما بتاخد de. il est nécessaire de، il est obligatoire de،
il est préférable de كلهم بياخدوا دو وراء انفينيتيف فعل بالمصدر من عدا il ne faut pas ما بتاخد. هدي بس إنه بنقدر ناخد من الجمل الموجودة هون. نرجع لصفحتنا بالبرودكسيون إكري. أنا خلصت لاباج 38. هلا 39 عم بيقول لي observe ce dessin. C'est à toi maintenant d'écrire un règlement adressé aux habitants de cet immeuble. لاحظ هذا الرسم. دورك هلأ إنك تكتب نظام توجهه موجه أدريسي موجه إلى سكان هذا المبنى. شو هالمبنى هاد؟ Regardez l'immeuble. Vous voyez les déchets, les poubelles, la télévision cassée, télévision مكسور, les vitres cassées, البلور مكسور, les enfants qui crient et qui jouent dans le jardin. Ils ont cueilli les fleurs, عطفوا الأزهار, les poubelles devant la porte de l'immeuble. شفنا الأضرار كبيرة. أنا هون لازم أكتب شو أنا بوجه. بدي أعمل نظام لحالي أوجهه لسكان المبنى. أنا شو كتبت؟ رح نشوف شو كتبت وأنتوا طبعا تكتبوا لحالكم. عملت أنا 5 règles. هن قلت لهم mes voisins, voici le règlement de notre immeuble. Il est interdit de crier et de faire du bruit. Il est interdit de jouer au ballon et de casser les vitres de l'immeuble. Il est interdit de mettre les poubelles devant l'immeuble. Il est obligatoire de respecter les espaces verts. Il est obligatoire d'être poli avec tous les voisins. أنا هذا الريجلمون تبعي. قلت لهم يا جيراني هذا نظام بنايتنا. ممنوع نصرخ ونعمل ضجيج. ممنوع نلعب بالطابة ونكسر شبابيك البناية. ممنوع نحط القمامة أمام المبنى. ضروري نحترم المساحات الخضراء. ضروري نكون مهذبين مع كل الجيران. Je le répète, بعيده. Mes voisins, voici le règlement de notre immeuble. Il est interdit de crier et de faire du bruit. Il est interdit de jouer au ballon et de casser les vitres de l'immeuble. Il est interdit de mettre les poubelles devant l'immeuble. Il est obligatoire de respecter les espaces verts. Il est obligatoire d'être poli avec tous les voisins. دول كلهم أنا طالعتهم من هون وسهل كتير ترتيب الجمل طالما أنا عندي كل الوسائل وعطيني الفيرب وعطيني النوع وعطيني الأدجكتيف عطيني اللوكيشن. هذا كله بقدر بستخدمه. بس خلينا نعرف الملاحظة إنه بعد هالعبارات بيجي دايما infinitif يعني il n'y a pas de sujet après de. بعد de أبدا ما في sujet وإنما verb ما له terminaison غير الانفينيتيف نهايته مصدر. إذا جربت أحط il ne faut pas أو il faut ما بتاخد de وإنما رأسا الانفينيتيف. وهي الكلمات كلها صرنا بنعرفها وبنقدر نكتب أي موضوع بيجينا. J'ai fini la page 39 ووصلنا على phonétique بالدرس الجاي. كانت معكم مدام. بتقول لكم au revoir à la prochaine fois.